Muhabbeti uyuyan vakit içinde yolları kuşka Bütün de bediken yanlışını kuşkas Burada gündürge kapap yürüyordun koyuşka Türünde kumulunda matурым орнашқа Minnan aşkar şağı Inin seslerinde Eni vaskan yıldı Minnan seslerinde Kalbı tütler oyla Inin kırpıtlarda Mime vakti metkul Kasıp kavala bu tedre Çünkü bilen bu dünyalar Baktı yaşım yolu turda Navru doğuşmundan Ürten uyatı uykadı Hüven bilen arttı İde karışkında Kaygağına bu mahamda Yine yüreğim aşkına Kalıyor kuraktır yandı bu İlham kışı bu Inin bir kuvvetin Bitmez yok kadar da bu Benim yüzümden ağlarında Benim bəhətim fikrinin yanında Mühabbet yandı yana yürekten Verişten her kövek Böldükə Uymalı nükte Yaşır almak mı? Ғашық mı bit күпте Кіші бәхітіне көпмегіне кәрі Менің ұсын ол үйрек Тепкенде шәбірек Екі қиялы үйіргенде Епкі кәсі Үйректерденде Мұхаббет қабытқан ұса Менің лавлы құса Менің ғылы құлда Жанамын бір қасанда Айырылмас юлда Тыңдау менің міне Мұң тұнылы сақта Ораным болғанда Күңіл түрінде құсақты Үйректер ұсақты Нет ғылысыра шуға Үйректер ұсақты Тыңдау менің міне Бұңғы ұлыш қаса Білмен яныңда Енің мінен әрса Тыңдау менің міне Бұңғы ұлыш қаса Білмен яныңда Енің мінен әрса Тыңдау менің міне Тыңдауларында Benim бәхетлі текінің янында Mühabbet yandı bu yana Руслан, 2009 yıllarda yaxşı izləyinmi? Hintigi bir yıl toplangan vaqtda aytahin o. Şunu aytahin o. Yo'q, ondan da ertaroq indi bu hal. Tigi 16 stakan men Kirov rovodi bo'ligida yatam. Aqsan bulha qutqar biratan savdo. To'xta, hinga aytgin. Shapiga tingda endi. Men hinga tav ko'rib savmeska taqdim etganim. Tik hin tikagina bosib qoidalari yuguraynim. Brat, bu vaqtda bitdigi men Xudoy bergan namani turmushga ostiriga deb yuguraynim tigi. Qadar bitindi bu. Brat, qarali. Shu vaqtda hin izlayingmi? Tigi biz sening bilan bir zo'r uyning boshina mina turgan tigi yulduzlar qararga deb. İzlayingmi? Brat, yulduzlar deganda u vaqtda yulduzlarni ko'rib bo'lmadi bitin. Tigi yulduz aytahin, bilam kim hali tigi ismi. Yulduzlar deganda kelahi yerda men o'zimning yulduzima bag'ishlarga ayni. Şolay deb hining aldığında almaş!